iti tunggal pitik ki puso. Ada gurura yung istorya. Welcome iti detaya programa tayo. At tunggal anasaas iti ayat, ket addaan iti istorya. Ken tunggal istorya, ket addaan kay papanan. Agsaganakan ta dagiti sumarunong laing kamangigan, ket mabalinda ituyen iti sapsapulen masungbat, kadagiti kabukbukudam apakasaritaan. Ket testiman iti pangirugyan tayo, iti daytoy ng istorya. Hato para riyak boys club, hatalyo. Nakakat ka talaga. Masapol, Mr. Joy. Daya wag kinagagat si ka, malok. Ne, adan samot madiarik-rik na nyo, sir. Wat kalod. Eso palikot ko asena asikasyo, diyang siya. Talaga ka di nga awan ti kabagyan nyo, amabalin nyo atalken, sir? Awan kalod. Ay, at adek kada-kanda na asawak ng swetek. Anya? Kamalala, saan palikot na ito? No, adala ko mawayak, sir. Walang pantay la ko man ito'y. No ataw may agla ko. At daigam kolta. Ang bayad ka na kiti umay daila ko isklap. Ninanang kun sir. Uray kat adamat buyo ditoy, para kilo, no adaw may aglako. Tsaka man. No tawaya iso. Wala isolangan pangitalkan kwalta siyak. Kayat ko kumain na. Kasaritak, Mr. Joy. Gusto ko manasan ka agad adal. Mabalin matlata no awan klasik. Ang masapol nga agatang agmatlaang iti scrap. Agsursura kadag iti barbarangay. Mabalin latamot. Idagas kayo nga rod iti shop ni Mr. Joy. Sakbaya sumura ka kiti pagadalan, nanang. Sige nga ron tagrubuatak. Ay, kaasi talaga ni Mr. Joy. Tila ang boy na, uno helper na ijay ti kadwana. Saan namat atal ka ni ti kwarta? Negosyante ni Mr. Choi. Talaga akasta dagiti daduma negosyante. Saan da basta agtalak ng rona no kwarta ti pagsasaritaan. Un nga rod, nanang. Ken may sa, linoko da ngaminan. Ken mismo pa'y akabagyan ka no day di asawa na. Nagmadimot daytan. Ay, oras alino ko dagita a tao. Saan da kayo natalken pay? Nagyaman siya kay May si kakapsat. Nasa o ngamin kanyak ni Dario, sir. Kasapulan siya talaga tao talagang siya. Kaya na mo siya nasaya at kayo. Nasingpat kayo talyo. Akasan reta. Saan mapain ang katang isklap? Ngolay. Umay na ilako to shop. Sa katal pa iso. Kayat na ngamin ti makaturpos oray kaskasano arigat, sir. At tayo magtang iso. Manmanokas kene iso kapsat. Awan ngamin ti sabali apang gadan na, sir. Kutsyak. Agpatingga aklaang mo ta makilablaba. Sarap pala. Ikan si kasyak sweldo. Basta si ka anos. Ay, agyamanak, sir. Dakil atulong kada kami nga ginata ito'y. San si kan makilaba? Nataksan trabaho na ito. Ewan nga ron, sir. Umay si ka. Solo si ka alamidan. Sana bali. At talang dito balay ko amay shop. Wen, sir. San si ka tanak. Mga si ka matan dito aldaw. Kanagmalyan da si ka. Ay, nagimbag kayo talaga, sir. Naimbag siya kada kati nasaya ka tao. Ngam kagulak na kiti swete. Naladaw ka man ni first subject tayo. Indagas ko pa'y ngamin ni nanang ijay shop ni Mr. Joy. Apay, Inala na akadwana ijay shop. anya? Ninanang mo? Agbagkat itilanlandok kas kada nakasako nga scrap? Ay, saan? Adamot boy, uno helper ni Mr. Joy. Anya nga rin ti trabaho na ijay? Iso ti mangigam iti kwarta pagbayad na. Kadagiti mapanagila ko iti scrap. Iso Ada ngamin sakit ni Mr. Joy. Kat saan na matatal kan ti helper na. Tama nga no, suti ka na laang. Dahil tangamin tirigat.
Taado ti sweetik ken saan ka mapagtalkan no kwarta ti pagsasaritaan. Naladaw ka man na si Mangpet, Lovelyn. Ha? Ay, kuwa mama. Nagawis nga ni Connie ngagmerienda kami pa iti snack house iti asidag ti universidad. Sigurado lang, Lovelyn. Ala, anya man ang ti pagpagata. No adal? Adal. Kan no makinobyo ka man. Pilyam tay saan nga ambisyoso. Ha? Tay lalaki ang mabiyag na ka nawatam. San kit di asika ti mangbiyag ken kwa na. Oh, maawatam ti kayat ko asawan. Uwan mama. Don't worry. Don't worry. Ha, ang mga no adamot ti nobyom. Ay, awan pa'y mama. Di kay madanagan. Makawanin na ka po. Nagulbud ako. Ala, sapay lakom tapod no ti pagpagam. Maamuak tumatlaan. Aniya? Nanang, kumusta tinagmalam yung iti shop ni Mr. Choi? Ay, nasaya at mad. Oh, daytoy. Aday payawid na apangrabyan ta kano. Tapno saan akong ngagluto. Anya? Naging baga na tao? Wow, ay, nakaron sa di uyag na. So ako na ngagpa-check up. Kasta ka di? Awan sa rak ko no bigat. Tayo University Day, nanang. Ore siyak tong timangkuyog kan ko ana. Ay, wun man anak ko, tanay kaasim. Ay, Wan nanang. Ngam itin tumalam lang nga kaduak. Ta agsursurak to pa yung agatang iti bote kan landok. Kas kada plastic bottles. ay so ibagak to kan kwa na. Bote landok! Bote landok! Plastic kan Bote! kaldero alusok! O, bote! Kumay ka ba? Taday lako. Ada mga awak kanya. Kumay ka dito ay. Naimbag nga orasyo, madam. Kastamat. Ado ti basura mi ijay likod ang mabalin ngay lako. Kita no ada mabalin na may lako ijay. Telya kaskadaan niya pa'y dagijay. Ingka kitain. Awan, madam. Kitaan tayo. Sige, sige. Ang ada ko makid daw ko. Ay, anya day jay, ma'am. Malaksid gatangam dagiti mabali na malako. Paki alam tumatan dagijay saan na malako. Ta pakibasura mo. Mabalin? Nyamatan. Pagbasuraan na kun. Mama, adaawag yun. Sige, sige. Sige, kita dagitay ada balor na ijay likod. Sige, ma'am. Sige, sige. Iha. Kitain nyo man dagiti pakairanudan pa ijay. Ta ilako mo, Wan mama. Sige. Ha? Ito'y gayam ti balay da lablin. Dario. Ate, anak ka dalam ka dito ay. Dito'y gayam ti balayo. Kat iso ti mamam. Wan, saan mo nga ipadlaw agam amuta Anya? Agpalutpot lagi ti kanyak. Umay ka. Kitaam ka no dagiti mabalin apakay ranudan pa ijay likod. Sige, lovely. Sumurot kan dito balay. Mama, Siya kunti makaambo dito eh. Nakasingsingid kayon sa nagsarsarita iti daytoy nga agbobote. ha? Agtungpal kan! Wan mama. Mayakit din ti istoryaan nyo dito eh. Sikamat, lalaki. Ikargam dagitan iti karkariton mo. Mano amin ti bayad dagita. Gyaman ak, ma'am. Baliwak tumanan ti lumabas dito'y. Barang adan tumanan dagiti nagawangan nyo. Ha! Ang mga nusahan to na dagita ti subliam. Ha? Napintas ti anak ko.
Kat ang mga no isunto ti gagaram. Kwa, ma'am. Anya gayam tinagan mo. Dario, ma'am. Ulitak ti kinunak, Dario. Amangan no, iti sumaruno ayaw may mo dito eh. Kat sana na dagiti bote, kas kadadadaal abambanag apakairanodan ti rantam. Ngamkit di, ti anak ko. Kwa, ma'am. Itapay laeng, ibagbag akon. Saan ko apulos akayat nga agtinag ti anak ko, iti may salaeng nga agbas-basura. Mawata? Ma'am. Oh, atoy. Isublik tim bayad mo kadagita. Kasi kamot. Oh, regalo kon ken ka. Anya? Ken, san kanto ko man nga umay ditoy. Nawatam. At tumara nakatang si Kais Club, Dalyo. Wan, Mr. Choi. Kabar niya. Pinabainan naktimay sa naggatanga. Ana, Ngamin, ada anak na abalasang asimango kanyak. Idi ada awag ti bakit iti telepono. edekwa. Bayat akit kita dagiti mabalin pay apakairanudan. Agsarsarita kami. Ket naragsak kami iti anak na. Idi nagsubli. Imbaga na di nakanukayat amay salang nga agbut-buti ti makasaway ti anak na. Kasta ka na. Sanlangan mo iso. Ag milyonaryo ka dito ang negosyo. Sir, Katanya na pasamak. dandani napno ti kurong-kurong ket dakkel mo't basit ti bayad tinalak ijay. Ita, Insubli na ti bayad ko. Ket sa anak to kanon nga agsubsubli ijay. kasta ka na. Mr. Choi, apay nga dadag iti tao managlais iti padada a tao. Agpapada tayo mat iti matang ti apo ha. Tapot no na tapot no. Ket ti saan ko aninamnama, Mr. Choi. Isugayam ti ina ti kayan ayat ko. Anda. Well, kasano da ito yan? Agbalin aparikot ko ti ina ti kayan ayat ko. Apay matakas dyan, di pa nagsasauyo kan Dario ng agbubuti, ma. Anya nga ron ti kayat mo apan nakisarita ken ko ana. Adamat rik na di tao ang masaktan. Nga uray, agbubuti lang ako nayo. Madula amin. Kasjay ti may pagay ken ko ana. Mama, Ken saan mo man ngay sakit tay jay? Apay, aggusto ka ken ko ana? aniya? Oy, Lovelyn ha. Saan ka apagad adalan sa agtinag kalaeng iti agpubote? Mawatam! Aniya? Kayat ko a professional kamatlakas kanya. Iso nga igaed mo ti agadal tapno makiasawa ka iti padam a professional. Mama, Saan kat nga agbobote akas iti dayjay a lalaki? Adda, dagiti kasta nga ugali wano kababalin ti tao. Mata pobre da. Ngam, sana pagsakitan tinakam mo. Nagpapada tayo mo't iti imatang ni Apo Diyos. Wan matkit di nanang. Makasaer man. Amok day ta. Saan laang asika tinagpasar iti kasta ta uray siyak idi. Nagkatang-katang iti tas andak akayat dagiti naganak iti amam. Nanang, Idakas na. Di nakmat na ilaban ti amam kadagiti naganakken ko na. So naganak kakabalasan. Langgong di amam. Kat si kaday ta. Iso adi makil ka nakakaasi. sana balay nanang. Taure kasano arigat tayo ket napadakkel dak. Dakkel unay na pagyamanak dayta kada kayo. Naindak lang kayo nga ina. Ay na. Nasakit nga agpay so panunutan. Akaswiti kasasaad tayo iti biyag. Ngam nagasatakpay lang nanang. Tada kayo tinagbalin nga inak.
kan siya. Kapo panang koyog si ka doktor kaya. Balok. Awan na nyaman na, sir. Tatatyo ako na latan. San kan sabali kanya. Tata, Nagimbak si ka. Imbes mapan ka, agsolsol ang katang. Kinaduan si ka siya. okay lang, tata. Ibaga siya si ka talyo. At anto na saya at supapa, kinasaya at si ka, padam tao. Anya? Makit kita siya talaan. May isa si kanto palege. Kata, timay ba ka siya? Ituloy si kalaan, kinapakumbabakan kinasaldat si ka. Wan, tata. Wat kaya ba? Nakasalitan siya nanang mo. Italat ko, kenkwana pan nakamanihal siya. Kada kayo to. Tata, Imbaga kan kwana. Umakal kayo pag naadan tayo sopay abang si kayo. ha? At tatwa kwalto muna katsalan balay ko. Ijay kayo agyan. Tayo jayak si kanplol. Anya? Peble pag naadyo. Ilang ka na nyo palikot yo. Angam, tata. Asan si kan kedked. Tapos saan ka unayan maligatan. Kan saan palikot si ka panagadal si ka, ha? Si kanak umandag paspasin siya kini mama, sweetheart. Awan na nyaman na. Uray, nasakit ti kinapod no. Saan mo kumakagura ni mama? Saan? Apay kumakagurak. Angam, nakigtutak ka talaga. Nabayagtan nga agayan ayat. Ngam, saan ko pa'y ngam mo nga idigayam ti balayo? Pasensyakan. No apay asaan ko akayat nga umay ka. Istrikto launay ni mama. Maawatag. Amo kon. Kat saan ka ngagdanag? Angam, siyak ti madanagan ita. Ano data? Kasanon ti relasyon ta? Dakkel abangan ni mamam. Ikari. Uray anyat mapaspasamak. Ilaban ko ti relasyon ta. Apay nga minakasta. Biyangan dati pakasak ng ti puso ti anak da. Maawatak matkiti niya mama. Ti masakbayak ti pampanunutan na. Rombang kumakaitid na kanyak ti wayawayak iti day tabanan. Kuma, Ulita. Saan ko nga ipalubos? Agapukan ko na. Marakrak ti relasyon ta. agyamanag. Ket aramidak mat amin nakabaalak. Amang ton oy iti arapaap ko. Babagan iti bendisyon ti apo. Para iti ayan ayat ta. Kasta akmat. Igaad ko mati agadan. Tanoan yaman ti mapasamak iti relasyon ta gapukin mama. Adda agbalin a pundasyon ti bangunin ta a pamilya. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagsaya at launay ni Mr. Choi, anak. Bali, data kanon ti pamilya na nanang. Wan nga raw kasta ti kunana kanyak. Nagdakkel da ito aparabor ti apo kadata nanang. Saan tayon aparikot ti pagyanan tayo. Mako na asip ti payan ti pagnadaan tayo. Ay, wan. Saan ako na marigrigata na makilablaba? Wan nanang. Ang nagsarita kami ken Tata Choy. Iraman tayo nga ilutwan basta kahit nalakit di dagiti ilutwan nyo akanan tayo. Kayat na ah. Sa bagay, bali di makkel dito Pilipinas. Takal mo ton ang maisubad na daytagan ko na. Makasangot pa yan amangan. Kat maragragsakan nga raw ta saan na may maysa. Aramidan tayo lata ti amin nakabaalan tayo. Ang makilangan ken ko na nanang. Ta, nasaya at atao. Kaya manurek siya kada kayo akina. Kapsa tidang.
Ay na, Mr. Choi, da kami tirumbang agyaman kada kayo, gapot kinasaya at yo. Sar. Pasitla panak tayta. Pakalagsakan siyak bang tolong si kayo. Nang lona kandalyo. Mr. Choi, Kapsat. Ibaga siyak kang kaplarok. Ngam saan mo kumapay bagbaga kandalyo. anya dayta? Awan pamilya siyak dito'y Pilipinas. Damat kabagyan tayo di asawa siyak. Ngam saan siyak kayat ida. Switik da. Anya? Kayat da makakwalta di na mataglabaho. Daytan ati parikot. Nakasalitan siya kabukatok. At nagsalitan me. Ha? Anya dayta, sir? Ako may salang kid daw siya. Ibilang da kayon pamilyak. Ha? Enton matay siya. Da kayo lakban makamo siya. Anya? No, maitabon siya na sayat. Dakalan pagyamanan siya kada kayo. Ha? Ne. At tamatan nakasakara pakitabonan siya. Ipaimak to amin si ka. Numaliknak sankon agbeag. Anya? Olay tilongon ko. Nakasakaran. Olay sandak to lamayan. Okay lang. Tinapatag. May tabon siya tanam. Ititanam dahil siya asawa. Kasta ka di, sir? Kata amin, mapanawan siya. Ibati siya kada kayo. Anya? Amkas na kunak. Saan mo pa'y bakbaka talyo? Basta saya at nalata, panagadal na. Kan, bayaan lang si Kay tuloy na katang botbote. Kan mabalin na pakilanudan pa'y, maila ko isklapan. Ngam, mas play ulit na, panagadal na. Ay na, naging bagan ti Diyos kada kami. Taadakas kini Mr. Choi, anasarakan mi. Amok, iso ti instrumento ti Apo. Anang sumbat ka dagiti karkararap ko. Pulo sa tiyak namnaman dagito'y aparapor. Nagtakal abanag ti saan minapanagabang iti pagnaedan. Kunti kaadat trabaho asa anak amarigatan. Sana ko na makilablaba. Kanuray ti anak ko. Komportable ni ti panagadal na. Kat ni palubos ti Apo. Makatawin langan agturposton iti kursona. Kumusta tirik na yun? Saan nyo kumaliwayan ti agtumara? Wad, saan si katarag? Nasaya lik na siya. Kaya akyama kada kayo akin na. Mas asikason panangan siya. Saron kasi ti. Ita makapangaran siya kadagate na sustansya makan. Kasta ka di tata? Hindi. Apatinggalang siya te. Nod-nodal. Nasayaat nga ron no kasta. Uwan gayam. Dumtang itatitrak ang mga alakad agiti ornong tayo nga scrap, tata. Awar. Esot ko na kontak ko di Manila. Katakal maran mapaglakwan tayo dalyo. Iso saan ako nasimrek, tata. Oray kat, may salang mata subject ko ita. Ken saan a major subject. Napanlat ako masika. Okay lang, tata. Marigatan nga min ni nanang agkwenta no dadakkel nga amount. Awan market ya. Ken saan ko akayat may stress kayo. Tadikat agsublimanan ti sakit yo. Akawan siya concern si ka ha, talyo. Tata, nagimbag kayo unay kada kami. Iso subsubadan mi laeng. Ti kinasaya at yo baban iti kastoy awagas. Kayat mo asawan? Imakar kayo ti pagnaedan? One sweetheart, imakar kami ni ti balay ti akin kukay ti junk shop. Kasta ka di? Di, nangingi naman ang ti abang yo. Saan kami nga gabang? Wow! Kasta ka di? Ken saan mo na marigatan ni nanang nga sumrag.
Taiso, titalkan ni Mr. Joy, iti kwarta ditoy. Ay, nagimbagan. Iso asa anak mata nakastrag. Ta timtang titrak ang mga ala kadagiti scrap ditoy. Aya? Marigatan ngamin ni nanang agkwenta kadagiti may kilo. Sige nga ron. Ang no may kargada amin ita, sumra ka kung nubigat. Kan adamat na Mr. Joy kit di, katwanto ni nanang. Ala nga ron, sweetheart. Nagasat kayo, tanasingpat kan nagimbag ta akin kuka iti junk shop. Un nga rod. Okay, kumusta ni mamam? Day kay, medyo nagsubang kami manan. Sa bali namin ng aramidan na. Agbalbalin mat ang materialistic launa yan. Kasta ka di. Saan ko akaya tikas dyan? Kasla saan makimismisa ako na. Saan mo nga papaan? Kasaritam lang nga nasayaat. Masumunak no daduma. Anyan? O sige, baliwag to ti umawag. Tapay-payapayan nak ni nanang. At dan sa ibagana. O sige, agad kayo ti panagawit mo. Love you. Bye. Love you too. Bye. Linais ni Mama ni Dario. Saan na lang ang amo agad adal? Kat no palupos ti ako. May santon a professional. Ay, kasanod anak ko. Kumusta ti panagadal mo? Nasayaat mo't nanang. Sana ko na maguguran ti pagbayad ko iti tuition fee. Kastamat yan iti pagbiag tayo. Ay na, anak. Dakkalabanag ti libre apag nadan tayo. Ken ti titad ni Mr. Choi asweldoyo. Kastamat tan ti mapaglaklakwak kadagiti scraps. Amagatgatang ko kadagiti nagduduma a barangay ti syudad. Ala, ano sang anak ko? Ano adawayam? Wan nanang, tay supay. Amom, adayo ti magpenti tao na anos. Tay na anos ko nada, isot makagunod. Wan nanang. Pulos atyak namnamaan dagiti sagsagrapon mi ita parabor. Libre ti pagnaadan mi. Ada trabaho ni nanang. Ken uray siyak. Ken nakaan-anos ni Mr. Joy. Ay, no adda na anos. Ken nasaya at tao. Adamat dagiti manangumsi. Dagiti mata pobre. Imbis sa maasyanda, iroromanda pa'y. Kas iti ina ni Lablin. Saan ko anam namaan na kasi iti ibaga na kanyak. Ngam saan na lang amo. Nga agayan ayat kamin kin Lablin. Angam saan lang anam na minsan. Alumabla pa sa kiti dayjay a lugar. Angam saan ko lakit din ang naranranaan. Ang nakit kita ni Lablin. Uno, nakit kita na kidyan ni Lablin. Ngam saan ang nagpadpadlaw. Tago nga ti inana. Angam, anyan to nga tati aramidan na. Numaamuan na ti relasyon mi. Ang taawag ni Dario. Matulog ako man. Hello, sweetheart. Siriring ka pa eh? Wan, kalkalpas ko ang nagrepaso. Tadimat adalong quiz tayo no bigat. Iti subject tayo kan Mrs. Castro. Juan, Kababain no adon tumanan ti score mo ngum siyak. anya? Sus, nagpangagmanan. Amok nasirsirib kang siya. Joke lang. Ken saan ka ngagdanag? Amin na baligi, kat sikat ti pangisagutak. Ken sikat ti may sakang runaan nga inspirasyon ko. Really? Yes. Sorry Ninanang ko ti kang runaan nga inspirasyon ko. Maawatak. Okay lang, kan rumbang lakas ta. Naimbagpay kan ka. Tama nakaawat ni nanang mo. Dahil tama ti pangdayawak ken ko Ken uray kasanwari gat. Uray agmay-may sanang isakat iti biyag mi.
Saan na si Namir tirigan? Naikarigatan naman nang padakkel kanya. Dario, Iso may pagpanakkel ko launay ni nanang ko. Itilikod ang tikin ako rapay mi. Sige sweetheart. Rabin, masapol ang makainanatan. Ta para itilongkwis tayo inton bigat. sige. Love you. Good night. Bye. Same here, sweetheart. Good night. Love you. Bye. Uri, anya aramitan ni mama. Saan ko nga ipalubos? Amarak-rak ti ayan ayat mi kanagtarya. Merienda ta pay. Sakbay nga gawid ta. Sige, Iti day ta food house. sige. Oh. Apa yung nakiktot ka? Nakita na ta. Sino? Ti anak ti kumari ni mama abaro amang paspasar ka na kaya balay. Anya? Ni Sudaytan, agturong dito eh. Agipulong lakit ni kan mama. Hello, Lablin. Unak kita si ka. Ha? Ay, kuha. Sikamot kayam, ave. Iso ka ti boyfriend mo? Ken gapuna at inakmaklon? Uwan? Unak nawan pa'y boyfriend mo. Ta iso ti bagbagam ken mamam. Sige, ave. Panahon na ka pa dito eh. Umay ka, Dario. Sige Pards. Panawan na ka pa dito eh. Uwan gayam, ave. Please, saan mo ko mga ibagbagakin, mama? No, saan mo akayat aguraan ka iti agnanayon? Anya? Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Nagpulong day kan mamam. Ungtan nakalakit di. Makaam mo dita. Nasaya at mat. Numaamuan nan. Tapno sabdingan na ko na paspasyanan. Paspasyaran na kagaya. Uwan. Sorry. No saan ko ngayon magbagakan ka. Tawan mo't lang mabalinda. Tas ikamot ti kaayan-ayat ko. Ngam, imbaga mi ti day nga abi. Ngadan boyfriend mo. Uwan. Adi na imbagbagakan mama. Adi nakmat sinit-sitar. Numaman ni mamam. Asyak tay agbubuti ang nakadanon iti balayo. Siguradong agpungtot. Bayam laptan. Uray anyat ar-aramidan na. Saan tak amaya dayukan ka. Ang agpulong nga taken mamam. Ket kinunam ano agpulong kat guramit ag nanayon. Saan ko lang amo Ngamkas itin ako na. Bayam dita. Uray agpulong. Nakasagana akong iti aramidan ni mama kanya. Anya ay ati pakarikutam. Udo, anda ka di sakit mo. Awan na nang. Ang adda parikot mi kan lablin. Anya? Amangan no makadanon iti inana ti relasyon mi. Oh, apay, anya ayat na pasamak. Nakita na kami ti may isang agar-aram ken kuana. Itay adda kami ijay mall. Anya? Anak ka no ti nasingad agayam ti inana. Kasta? Tapno mamingga ka nun amang rengreng dayjay ken kuana. Isu inaklon nan nga agayan ayat kami. Aya, Ket nadlaw ko. Sakit tirik na dayjay a tao. ay kat siyempre Ang binalagan ni Lablin. Asaan nga agpulpulong ka ni mamana. Tano aramidan na dayta. Kagura na iti agnanayon. Imbaga na ti kasta. Wan nanang. Ang nupay kasta. No saan man nga agpud no dayjay alalaki iti mama ni Lablin. Awan papanan na. No di maamuan tumat laang ti inana. Ay, ay kasano daytan. Nang runakat ko na, ngayon pasigod ti inana, idi na isarong kaya nagkatang kadagit iskrap. Asaan ka nga agsubsublay? Taamangan no ti anak na tiranran taab.
Kat di na kayat akasken ka nga agbubuti lang ti makaasawa iti anak na. Wan nanang, ngam di nalam mo, nga gayan ayat kami iti anak na. Ay, dayta nga rod. Dayta ti dakes na iti mata pobre. Uno na umsi at tao. Agam, oh, pandan tumot la pag nakman ti kas di at tao, anak ko. Kasla sana sa lanta dalyo itay. Nadlaw siya, kasla ap mamayo. Ay At na, nakadi sakit eso. ay kabsat aya. Agparikot na nga agayan ayat. Ah, Ngam ko nak, nga adda iti babae na mailaban na di relasyon da. apay. Madanagan da nga rod, nang runa kini Dario. Ta hindi ka no naira na nga ijay gayam balay da, tinagatangan ni Dario iti scrap. Impas pasigod ka no, jay inati ka ayan ayat na amata pobre. Asaan nga subsubli ijay ni Dario. Ta amangan nutiki di anak na, tigagagarahan na. Kadasara mo bakat. Ayan ayat na kaya man, ha? Wungarak ka no. Nga ma, bayan lang si kakapsat. Basta ika deso adal. Tadayin to mangintarong kang kuana paligi. Makiktutulang daday. No nagbaligin dalyo. Ha? Walay potan si ka. Anya nga tataramidag. Ada balag ni labling kanya. Saan ko kanong ipagbagakin mamana, tinama. Nasakit tinakim ko. Isog kaya matinak maklon, wino kayat. Taadan kain ayat na. Idinto tako na nang awan pa iti panunod na day tapanak. Iti panagkitak iti day siya lalaki. Kagangay lang tibiyak na. Awan kayam. Inalak ita iti latawan da, iti adda da iti snack house. Nalimod asinurot ko ida. Kat naalak ida iti latawan. Uray di sakpay nga kakida. Anya nga tanong ipakitak da ito iti mamanilablin. Makamoditan, di oray kagoranak. Kat napagsinaan ida ti inana. Pabor kanya. Amok, magustuhan nak ti inana para kinilabli. Tarasaw kadiyak narang mo, dalyo. Nga anya, sir. Ay, tata. May papan ka no, akayan ayat si ka. Ha? Imbaga na pa dayta? Nadlaw nga men siya kasla mariribukan si ka. Iso nagtama ka. Tiamokat niya, tas sakit si ka nga ma. San mo lang bakbaka? Anyamat ni nanang. No asino na tinang ibagbagan na. Nakababayin pa ikit din, tata. Awandakas na, balok. San kayo matan sa balik kanyak? Tata, Tilang makuno siya. No napodno kayo tongkal may sa. Awan makapagsina kada kayo do. uwan tata. Masapo lang ilaban kain ayat mo relasyon niyo. Nagkarimot kit ni. Adi agtong paliti inana. Nasaya to kasta. Eso saan si ka matanakan? San deta mangupay king ka? Ada umawawag iti cellphone ko. New number man. Hello? Ni Abi na ito eh. Oh, si Kamat Gayam Iho. Nakaawag ka man. Dinamag ko kani mamati cellphone number yun. Pasensya kayo na makadisturbo ha. Awanan yaman na si Kakit Dimat. No, nilablin ti damagam. Awad pa eh. Kasta ka di. Sigurado amala daw na nakita kita yung gimol. Anya? Kadwa na ti boyfriend na. Anya? Kundi ta,
Inyama mo na kanya ka-boyfriend na kang tagnakan ni Dario. Dario? Wan, saan nyo kung mga ipagbaga-asyak tinang idanon? Tako na agidanon na kada kayo. Kagura na, kidag na nayon. Sige. Saan ka amadanakan? Siya kun ti makaam mo. Katagyaman nak iti panangipakaam mo. Awan na nyaman natin ha. Sige, bye. Bye! Agaluwat kanyak taychay ababa. Agsarita kami itinalapat nga agina. Makam mo ditan. Nga ti mapasama kadakwada nga gina. Sigurado laki di apagong tanda ni Lablin. Sorry. Nasakit tinakam ko. Kung anong awan kaya inayat na. Kinawan pa'y dahi ti panunot na. Ngamgay. Damat yung boyfriend na. Saan na mabalin na sa balit ipagtungpalan na. Ay tak ni Lablin. Kumpang lang asyak pag tinakan na. Sana bali. Tasyak ti kayat ni mamana. Kinasarita na kagayan ni Choy. Wana nang. Pinatpatipgar na tiriknak. Nasa uyo gayam kun kwa na ti parikot mi kan Lablin. Naibagak tatadlaw na mariribukan ka. Nanang. Madanagan na kiti mabalin nga aramidan ti mama ni Lablin. Saan namot ka taadang ran? Sapay lang matakas ta nanang. Mabalin nga og tanang saan namot ka taakabilan Inaklon namat ngamin iti dayjay a lalaki. Daytan ati made. Agar-aram kano dayjay nga anak ti gayam ti mamana. Iso nga imbaganan ti kasjay. Tapno maminggan amang rengreng ken kuana. Adamot kayam rason no apay. Wan nanang. Gusto dayjay nga inaramid na. Ngam ti parikot. Kasanon no maamuan ti inana. Amay sala nga agbubuti ti kayan ayat na. Ay, addaken ko na daytan Ilaban na ati relasyon yun no talaga napatag kaken ko na. Nagkarimot kit din nanang. Sapay la kuma. Ta saan da kabilan ni Lablin. Saya at tadakan. Nagladaw ka man na simangpot si Lablin. Mama, Asino manan ti kadwam? ti kaadalak, Mama. Kaadala, wano boyfriend mo? Aniya? Kaano pa'y anasursurom ti aglangsot kanya? Ha? Saan ka pinadakkel nga agbalin asukir ken olbon? Pudno mo ti bagbagak akaadalak ti kadwak, Mama. Saan kan nga gulbot? Kaayan-ayat mo ti kadwap? Uwan, Mama. Kaayan-ayat ko ni Dario. Kaadalak. Aniya? Kat agalwat kanyak dayjay nga abi. Amok nga iso tinangidanon kada kayo. Makita? Nabayag man nga ululbutan nak. Imbagakken ka at ti panagadal mo ti asikaswap. Makin inarimot gayam ter aramidam. Awan dakas na. Nasaan mat makadisturbo iti panangadal ko, Mama. Kan inspirasyon ko. Aniya? Pawilan dak. Ngamiyar aram dak mat iti anak ti gayam yo. Ha? Saan kayo ang maawatan, Mama? Ngam ibagak kada kayo. Manipod ita. Kagurak tayo di a tao. Kat saan nga bidot kang pakita kanyak. Taamangan no matungpak. Lovely. Ni Lablin. Hello, sweetheart. Kumusta? Sinitarnak ni Mama.
Ti awan ang painiting abi. Nagidanon kan mama. Naimbag no, saan nakadinangra ni mamam? Saan? Nung kasta unay ungat na. Ay, agyaman hak. Kung naklakit din no kinabil na ka. Saan namat nga tang aramidan dayta? Tasipod at apuot ko. Di nakpay kinabkabil ni mama. Nang runa, hindi si bibiyag pa'y day di papa. Kasta ka di? Agmay may saak nga anak sweetheart. At siguro, saan namat nga aramidan kanya ti kasta? Nasayaat mo't no kasta. Sige, nasakit ti ulog. Iturog ko biin. Di nagpakadanagan. Okay lang daytoy. O sige, iturog mo nga Rod. Bye. Nasaya at nukasta. Tano panunutan. Karbangan na lang mo't ti makinubyo. Basta sana makasingawon na makariribok iti panagadal na. Wan nanang. Ang ti awanan pa in ija lalaki. Pinalaagan na lang nga Rodan. Oh. Nagpulong pailaan. Anya? Ay, nasa kita talaga tinakam na. Kapo, ta saan nga iso tinaklo nila Blaine? Mapilit na nga Rod tao nanang. Saan da nga Rod akayat? Sigurado nga adda mabalinday jay. Bangnang da nga ta. Anya ko man nanang. Saan mat ati ka sa saad ti tao ti pagrukotan tapno ayatam nanang. Ay, pudnomot kiti dayta. Kasta ti pagrukudan dagiti naganak iti amam. Nanang. Uy, inabog da kiti akas na ayop. Katawan mo't na aramidan ti amam. Tapas pasurot mo't lang iti inana. Talaga kadingawa ng damag yu iti ama. Awanen, pinutod na amin na komunikasyon mi. Saan mo't nagpakpakita kanya kung manipot iti. Ngam ti amok. Nangasawa. Inasawa na, ti kayat dagiti naganakkan ko ng asawaan na. Padadamot labak nang. Awan mo't nga Rod sir-serbi na alalaki ti amak nanang. Saan na ngayon laban ti ayan ayat yu? Pudno dayta. Ore am muna idin, asikog ka. Saan ko nga mo? Nukagurak ko niya nanang. Ngam awan mo't maganap ko. Nga uray kagurak. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo. Di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan iti sumaruno ngayon kami patangatang. Umayan, mabitlaang. Oh, si Kamit Gayam, abe, iho. Naimbag nga orasyon, tita. Kastabat kan ka. Sumre ka. Agyam anak, tita. Umay ka. At agtugaw ka. Ay bakla ang bit ni Lablin iti kwarto na. Awan, tita. Agyam anak. Lablin. Rumor ka kuma iti kwarto. At bisita. Sapay la ko ma. Tama kasaritak ni Lablin. Anya ka ti day mama. Ay, nagbayag ti turok ko kat. Ada ni Ave. Inkasagwan. Kalpasan ti. Sangwa ba nasayaat? Sige mama, sumaruno ha. Tapel rupa na sumango kanya. Kunak met apakita miti nasayaat. Hello, Lablin. Pasensya ka no na-disturbo ka. Nakaturog kan sa. Uwan, Mr. Pulongero. Ako. Saan ka tinimbagakan ka? Ano agi pulong ka ken mama? Kagura ka itad nanayot? Maawatan ako, ma. Ngamin ka. Kayat mo arakragan ti relasyon mi ken Dario? Tapna niya. Tapno si ka ti akluna? Ako, Lablin. Excuse me, Ave. Uray anyat aramidem. Saan kantong agbaligi?
Saan ka akayat? Katsardanan na kuman. Agmerienda kayo pa, Marvin, Lovelyn. Thank you, tita. Da kayo pa iti makaamo dito mama. Mapanak lang iti comfort room. Pasensya ka lang kuman kay Lovelyn, abe, iho. Kaguranak, tita. Saan ka nagdanag? Kasaritak to, anasaya. Imbagak lang nga rude na sangwam anasaya at ni ave. Payakas niya iti inaramid mo. Sorry mama. Ada kagurak tinaramid na. Pues, isangom man kanyak, tikunam akaayan ayat mo. Madanon to mama. Iladingita. Saan pa'y nga ita? Ibain mo, gaputa mamirmiraot, kasta ka di. Oray na nakurapay, no nasinaw ti kinatao na. Awan anyaman na kanyak, mama. Aniya, Ngam saan kayo magdanag, mama? Dumtang to ti aldaw, ayam amok kada kayo. Uwan, kat si papa nakkelak to, amang yam ammo kada kayo. Sige, Brad. Tagay. Tangkain na ka. Adan sakit di rambakan, Pards. Anya rambakan. Pagpaspasan na ang kunong pigdi. Anya? Pinabayanan na kiti ni Lovelyn. Lino ko naklaan. Oh, anya alino ko may pagbagam. Kuna na, wantay kay nayat na. Kansan na pa'y akay tagpaarim. Dahita tisang kakuna na kanyak tungkal sa rungkara. Kayam. Nagdamot kay nayat na. Busted ka nga rod, Nung sa anak, amaawanan itinamnama. Awan. Apay, asino aya di kaayan-ayat na, taparaman ng tayuman, tapno agnakang basi. Dahita tinangawi sa king ka, pare. Nunas ken aluguban ken but-but ngen tayo. Aramidin tayo. Oo, sige, ay, ibagablaan. Ang am-am-mum ka di dahi di alalaki. Saan? Ngam sa din tayo ida. Gisang ti universidad. Anya? Sigurado asukunin na ni Lovelyn. Awanan klase ta. Kasano? Agawid tan? Saan pa'y? Adala ang gatang kiti bookstore. O sige, kaduan ka. Kalpasan na. Idagas ka niti paradaan ti jeep apag luganam nga gawid, ha? Sige, mapanta nga ron. Dito itan nga agura iti lugan, sweetheart. Okay. Hello, Lovelyn. Abe, Magasem. Talaga suksukunin na kagayam ti kay nayat mo. anya asuksukunin? For your information, Mr. Polongero, kaadalak ni Dario. Anya? Estudyante? Taxi! Adan taxi, Lovelyn. Agtaksitan. Itulod ka nga muna ijayan nyo. Agdan to alda mo kanyak, pare. Awan am mo ka basol ko ken ka, pare. Basol mo ti panangaklong ging ka ni Lovelyn ngay ayatak. Sorry, Mr. Polongero. No asino man taayat, awan bibiyang mo. Salpak. Apay? Pisagay mo estudyante ti kaya na yat ni Lovelyn, Parsa. Anya ko ma? Isumot lagay mabasted ka, ta estudyante ti kaya na yat na. Idin to ta drop out ka, pare. Katanya ko ma? Baknang kami. Kat oray sa anak ka makaadan. Naglo kumutinday di ata uno kasta anak. Oh. Wala nang impang tanakit din. Nay, agan anat ka. Nagruda no ada mabalinda. Taabangan no dang randa ka. Saan ko akabutang idananang? Saan taklakit di alibatan?
Kabaala ka sa lakniban ti bagik. Madanagan naklakat nga rodan. Amang na maisarsarak ka. Nanang, saan da kapag danagan? Kasi tinakunak, saan da klakit di alibatan? Saan ko itaasanodan? Kamusta pa nagadal si Kadalyo? Nasaya at matata. Uray kaskasan no? Nagangato mo tagitigrado. Saya aton si ka. Napatagadal ita. Iso kadwal papangalan na kiti napalegay tibiyag. Tata, Kanaskan. Inaadan si ka kinapakumbabam. Kasanuman ka nga to magtang si ka. Oray kasano panakpalegay. Hambal ka. wan tata. May saday ta kadagiti na imbaga sursuro. Ngayon pasagapsap ni nanang iti panunot ko. Dayawan o na siya kapsat itang. Olay, may sanang itsakad panang palakal na ka. Nabalan iso. Wan nga rod tata. Dayawan kan ipagpanakal ko ni nanang. Iso nga ramidak amin nakabaalak. Tapno agbaligi ak. Kat mapadasan ng tumot ti agbyag ananamay. Asaanan anas kan agtrabaho. Patyan laon ay siyak malagpat mo dahi balok. Ngamen, naskan talika kay mo makatal kadapal leke. Aramidak amin nakabaalak tata. Kan kidawag dayta iti apo. Anya ti plano mita bro abe. Sana kasamarding aging nga itisan ko ang mabutbuting da alalaki. Ket adaywan na nilablin, Bro Marvin. Kas na di. Agam at nga tamaramidam no isot kayat ni Rablin. Arami da kami nakabalak. Baklang kami. Sa bagay mat katiya. Nunas ka nakidnapan tayo ni Lablin. Arami doon tayo. Sus, delikado na ita abe. Nadagsen abasol na ita. Nubilang kidnapan tayo. Gunodag kat ikasal ko. Anya? Wan, total kat syakti kayat ni Tita Mardia mga sawa itanak na. Sa bagay. Iso saan ka mapukawan itinamnama. Sa may isa, nasingid na nga gayam ka ni Mama. Kitawan ton ti maramidan ni Lablin, no pagkasarinda kami. Nalaka iso Iso adakil na tatinamnama. Asyakmat lang ti pagtinagan ni Lablin. Sige. Sikalat tati makaam mo bro. Wen, basta tulungan dak. Tanong maasawak ni Lablin. Dakil titid ko kada kayo agunggunan. Confirm, tita. Talagang gayon ay atin dalablin, kundi ti dadya lalaki. Ada ka dito ibagbaga picture ti lalaki. Awan, tita. Ada iti cellphone ko. Kita agman. Mabit lang. Oh, dahito tita. Mabiit lang. Sa anak nagpitot. Itian niya. Isu da ito iti agat-gatang iti butbote, lando, kaldero, kan plastik. Anya? Isu ti imay na minsan dito'y balay. Kat nalawagan ti amin kanya. Imbaga lakid din nilablin kan ko anak. Ngam pinagparang dalaang adida agam ammo iti. Anya? Sus, pundo ka diti magbagayo? Agbubuti landok na iya lalaki? Huwag. Isumot lang akasla na bayagan nga agam ammo da iti pinanawag ida iti likod ti balay. Anya, matan nila bulin. Nakiayan-ayat iti may salang agbubuti. Saan amabalin? Pag sinaag ida. Ngam, amo yun. Agad-adal ka nung madaya daryo. Anya? Kami nagkuyog dari mo ari ti compound ti universidad. Imposible. Agbubuti landok lang. Makaadal iti koleyo. Wan tita, isot imbaga ni Lablin. Saan amabalin? Saan kang agdanag? Uray anyat mapaspasamak.
Pagsinaag ida iti dayay alalaki nga ambisyoso. Oh, dakil nga ron tinamnamam bro abe. Wen, nagas. May salang agbubot tilandok ti boyfriend ni Lablin. Ang ti parikot mo ket ni Lablin. Tanalaos ti gura nakin ka ako nam. Awan to ti maramidan na no ti ina na ti mangikadang iti panagkasarmi. Nga ta, Wen, iso adi makkal tinamnamak. ang no makaturpos na di alalaki, di adalton. E din to asikakat saan. Oray pay, di nagtulat tamartapan tabak lang kami. Sa bagay mat ka diya, nanyaman ti kurso na, mabayag pa'y abumak nang. Wen mat, Ang bilibak man iti day di alalaki, bro. anya mo ti pagbilibam kingkwana. Diyak maguston day tang imbaga man. Saan ka kumangagluksaw tapod no ti imbagak? May santon a profesional, idin ton tasikak. Salbag ka. Pinungunak, abe. Ibatin ka kwelso. Salbag ka. Apay, ano ti mapaspasamakan ka, ah? Saan ko ang magustuhan ti panang dayaw may ti daya alalaki? Maawatam. Awan payla nila piit. Nagsinarak daman nga tan iti dayjay nga agbubuoti. Saan ko lakit di nga ipalubos a dayjay lang alalaki ti pagtungpalan na. Saan amabalik? Punak nung itulad na kita yan, sweetheart. Di makasta pa matla dito for the house. Kaya't kung agsarsarita tapay, Okay. aganat kay ti day di alalaki. Amangan no anya ti pampanunutan ng aramidan. Padasan na ah. Ang lalaki day jay. Adayo ana pigpig sangam sika. No ammo ti babae ti aramidan na. At maaramid na amang padso iti maysa a lalaki. Sa bagay ha. Adan sa nalipatan, sweetheart. Oh, anya day jay. Saan ka di akamang ta ti taekwondo team iti high school tayo? Ah? Ay, wala ya. Isu asaan nga pidpidtot tayo nga abi. Tamalas na laang. Makaraman kanyak. Amam, sa bali ti panagkitkita kiti day jay tao. Kasla durugista. Amom ka di, a drop out tayo. Anya? Saan ang nagtuloy nga agadal? Katambay ita. Nagturod kit di nga ang karam kanyak ah. Ang baknang da. Isuan na pig sa tinakam na. Uray baknang da amin a kinabaknang. Saan kunto akaya?